Ihi win yebɣan, yesɛan lḥaǧa ad d-yini, ad yesteqsi ɣef wayen i d-yemmeslay akkagi Ḥend, merḥba yes-wen. Fruit du hasard, akken qqaren s tefransist, Ḥend, iḍelli kan i d-yeffeɣ yiwen umagrad neɣ un article s wazal-is, d journal en ligne ADN, adn-med.com. Isem-is Quels enjeux linguistiques et culturels en Algérie et en Afrique du Nord. Il y a une information qui a été donnée dans l'article avec référence, avec une source qui m'a étonné. Yenna-k, en 1962, le régime algérien de Ben Bellegla avait sollicité des sociolinguistes de Berkeley, l'université de Berkeley, Californie, USA, afin d'élaborer une représentation sociolinguistique du pays. Win i yuran livre-agi, Alexandra Phelan, isem-is Langues d'ici d'ailleurs, il a été édité en 2009, anda i tella l'information-agi, yettkemmil l'article, yenna-d, ces derniers, c'est-à-dire les sociolinguistes américains, que Ben Bella a chargés, ont émis un certain nombre de recommandations qui traduisent les pratiques langagières dans la société algérienne et proposé la nécessité de promouvoir tamaziɣt et l'arabe algérien. Le gouvernement interdit la publication des préconisations des chercheurs américains et s'est employé à mener une arabisation tout azimut. Rappelons qu'à l'indépendance, il n'y avait que quelques milliers d'Algériens lettrés en langue arabe sur une population d'environ 10 millions d'habitants, et cetera, et cetera, meqqer l'article. Tazwara, est-ce que keččini ixeddmen, iqeddcen ɣef temsal-agi, tu es au courant d'abord? Tis snat, mathématicien i telliḍ, d acu, dans l'hypothèse anda yesɛa leɛqel Ben Bella imiren, il a pratiqué, il a appliqué les recommandations, amek i tettwaliḍ tura Lezzayer, enfin, Lezzayer et l'Afrique du Nord, plus large échelle? Amek i tettwaliḍ? Lukan yexdem akka i s-d-nnan. Wagi d asteqsi. Wagi ɣriɣ-t kan, ur ẓriɣ ara, armi d imi l'article-agi i sliɣ tamsalt-agi. Cela dit, c'est pas surprenant. Ayɣer? Axaṭer zemren ad ruḥen ar Berkeley, ar Marikan, les États-Unis, Kennedy, ils ont soutenu l'indépendance algérienne en 62. Donc, yerna, yettusemma bɣan un pays occidental, mais mačči d Fransa. Ur ceggɛen ara. Wid yessnen timetti n Lezzayer d Iṛumyen, d imusnawen Iṛumyen, ur zmiren ara ad ruḥen ar Fransa, axaṭer d iɛdawen-nneɣ, nennuɣ yid-sen, et cetera. Ruḥen ar Marikan, seqsan, donc c'est vraisemblable tout ça. Ad cewren les experts, acu ara nexdem. Mais par contre, la réaction n lḥukuma, asmi ayen i d-fkan imusnawen-agi n Marikan, mačči d ayen urǧan, d ayen ḍemɛen ad d-inin, ɣban-t. Zemreɣ ad k-d-iniɣ yiwet n lḥaǧa ixdem-itt Ben Bella. Tella l'imprimerie nationale, il y avait des caractères en tifinagh dans l'imprimerie nationale, yessefsi-ten. Il a fait fondre les caractères-nni pour récupérer du plomb. Xaṭer tifinagh. Donc ça m'étonne pas que, évidemment, le rapport des linguistes américains, kif kif, ixdem-asen akkenni. U daɣen, nutni, évidemment, c'est des linguistes, donc ad fken un rapport qui correspond aux données anthropologiques, amek tga tmurt, ayen tettmeslay, ur zmiren ara akkenni ad ṣṣaren tutlayt, ur ttmeslayen ara di tmurt-nni, d acu ttmeslayen Izzayriyen, ur ttmeslayen tamaziɣt, ur ttmeslayen taɛrabt n Lezzayer, d ay yellan. La ciṭuḥ trumit, mais qlilit wid i tt-iɣran, sufell-it rnam ihwa-yak. Axaṭer llan wid yettmeslayen tafransist d tutlayt tayemmat, wid-nni d Iṛumyen, wid-nni l'OAS-nni rewlen. Donc, xas ini ulac langue maternelle taṛumit, ulac. Mais les langues maternelles deg lweqt-nni d taɛrabt, annect-agi, d ayen i d-qqaren aṭas, yeɛni, yiwen am Kateb Yasin, yenna-t-id di lweqt-nni. Et d'ailleurs, c'est l'idée, ur neẓri ara wagi, mais c'était les mots d'ordre de 80. Langue populaire, tamaziɣt, arabe algérien, yeɛni, wagi, donc, netbeɛ le rapport-nni n Berkeley, mi wayek. Mais Ben Bella yugi-t, mais Ben Bella, il était dans sa logique. Ben Bella, ma, congrès de Tripoli, asmi xedmen le programme le programme de Tripoli, qui a été adopté à l'unanimité, dɣa kif kif dɣa. Ayɣer? Axaṭer ur t-ɣrin ara, parce que la culture, neɣ même le programme économique, mačči d ccɣel. Ttɛassan kan anwa ara iḥekmen l'armée. Winna ɛussen-tt akk. Mais le programme, kteb ayen i k-yehwan. Mais Ben Bella iɛuss-itent i snat. Iɛuss l'armée, iruḥ ar, mais oui, ad wen-d-ḥkuɣ des choses i ɣriɣ dans le livre du chef des renseignements égyptiens, amek i t-ɛawnen bac ad iḥkem, comment il a pris le pouvoir en 62, c'est des Égyptiens i s-iqqaren, ɣer s iɣer. Yeɛni, c'est hallucinant, amer ad twaliḍ comment il a manipulé le congrès de Tripoli, mais netta dinna, Mohamed Harbi yehder-d fell-as dans FLN Mirage et Réalité. Mohamed Harbi, c'est un des rédacteurs. Acu Mohamed Harbi, c'est pas lui qui a décidé. Netta yura, c'était des gens qui ont rédigé, mais Ben Bella, yenna-yas nekkini, je suis l'homme, c'est la formule de la restauration arabo-musulmane. Netta bedda ur yessin ara taɛrabt yernu. Les Égyptiens ḥekkun-d fell-as akkagi. Yenna-k ihedder-aɣ-id s trumit, Imaṣriyen s trumit i sen-ihedder. Yenna-k yeqqar-d samḥet-aɣ, axaṭer nekkni rwin-aɣ Iṛumyen, ur sseɣren ara taɛrabt, d taṛumit kan i nhedder, ad wen-d-hedreɣ s trumit. Yenna-k mi yettɣiḍ lḥal, c'est un bon nationaliste arabe, axaṭer yejreḥ wul-is, ur yessin ara taɛrabt, et cetera, et cetera. Donc, mais akka, yenna-as, je suis un homme de la restauration. Mi d-yenna, nous sommes arabes, nous sommes arabes, s trumit i t-id-yenna i Tunes. Mais netta, donc, yura-t dans le programme de Tripoli, wagi nakit. Yura-t, et puis il a pris le pouvoir, axaṭer nniɣ-ak yexdem, netta iɛuss l'armée, iɛuss tamsalt-agi. Et évidemment, netta, le programme-ines, d win i d-yewwi ar Imaṣriyen. D win i d-yewwi ar Imaṣriyen, Imaṣriyen, d nutni qui ont fait pression sur les dirigeants algériens, nnan-as, le programme-agi-nwen, le premier congrès-agi-nwen, yexṣer, axaṭer tebɣam ad tekksem Lezzayer i l'umma lɛarabiya. Vous voulez soustraire la nation algérienne de la nation arabe. Annect-agi ur t-nqebbel ara. Mačči kan, ur s-nnin ara kan diri, nnan-as ilaq ad tbeddlem. Ilaq ad yettubeddel annect-agi. Ben Bella yedda-yasen di lebɣi. Ben Bella yenna-yas ad t-nbeddel, yenna-yas nekkini ḍemneɣ-ken, tamurt-nneɣ ad teqqen ar Maṣer, le projet-nni n la République arabe unie, lweqt-nni c'était ça, le projet de Nasser, la République arabe unie, yenna-yas nekkini ad neddu di lǧerra-nwen, s wannect-agi, ifit-awen. Donc évidemment, les conclusions, le rapport-nni n Marikan, il n'était pas du tout dans la perspective n Ben Bella. Donc, ur yezmir ara ad t-iqbel. Ben Bella bedda, yeɛni, soit dit en passant, d amaziɣ. Nekkini ẓriɣ di Fransa, ẓriɣ akka d amaziɣ, xaṭer asmi lliɣ deg ugraw imaziɣen, yiwwas iruḥ-d yiwen, un militant akken, yenna-k attan yemma-s n Ben Bella dagi di Barbès, ma bɣa ad tedduḍ ad tt-id-nẓer, thedder tamaziɣt. Bon, nekk ruḥeɣ ɣer yeɛni. Donc, c'est pas, imawlan-is, yiwwas di Fransa, dans une conférence, truḥ-d une représentation, c'est long. Enfin, bref, il a été, c'était la porte-parole de Ségolène Royal. Isem-is Ayt Bella. Dɣa hedreɣ yid-s. Nniɣ-as Ayt Bella-agi, ma yettili am Ben Bella. Tenna-k oui, tenna-k nneɣ, tenna-k sɣur-neɣ i iruḥ, tenna-k d baba-s i iruḥen ar Meɣniya, donc c'est pas une immigration. Et lui, netta bedda, yenna-k je suis berbère. Nekkini yenna-yi-t-id. Yenna-yi-d Ben Bella. Ur yessin ara tamaziɣt, netta cukkeɣ. Et puis il était anti, à fond, à fond, à fond la caisse, yeɛni. Mais par contre, il était complètement acquis à l'arabisme et soumis aux Égyptiens. Et, ma ad teɣrem les mémoires de Ben Toubal, i d-yeffɣen ussan-agi, Ben Toubal qui n'est pas un berbériste, yeɛni, effréné, hein, ula d netta. Et yenna-yak au congrès de la Soummam, yenna-yak Larbi Ben Mhidi, yenna-yak Ben Bella est un traître, c'est un agent égyptien. Donc, si zik n zik, yeɛni, i d-tebda, en 56, à l'époque du congrès de, d'ailleurs, c'est connu, wten abunyi, netta d Ben Bella, après le cas. Donc, ayagi d-nenna, tagi ccɣel, ur ẓriɣ ara belli yella, mais ça ne me surprend pas. C'est dans la logique politique de ce qui existait à l'époque. Amek akken Dda Lmulud akken ad iruḥ ar Tizi Wezzu, ad d-imeslay fell-as, isefra iqburen n Leqbayel. Dɣa neẓra ṭṭfen-t di Draɛ Ben Xedda, dɣa akken i teṭṭerḍeq. Amek, meqbel akka, amek i temsefhamem akken ad iruḥ Tizi Wezzu, ad d-imeslay daɣen d acu-t azal-is udlis-agi? Acu adlis? Le poème kabyle ancien. Kabyle, kabyle. Bon, wagi meslayeɣ-d fell-as déjà nniḍen, donc, s lemɣawla kan. Zgelli mi d-meslayeɣ, nniɣ-d ulac idlisen i d-yekkan seg umezruy-nneɣ, la littérature, neɣ umezruy, neɣ les essais, kagi yuran s tmaziɣt. Swayes ara nessekcem deg iɣerbazen i wakken ad ten-ɣren inelmaden. Mi ara teṭṭfem yiwen udlis yura Abdellah Mazouni, c'est un arabisant, mais meḥsub mačči, yeɛni, d yiwen ikerhen akka tamaziɣt, hein. C'est un arabisant, d ameddakel n Mulud Mɛemmri d'ailleurs. Yenna-d akkagi, yenna-k le problème n tmaziɣt, il y a pas de littérature, ama de l'Antiquité, ama présente, et cetera. Et ccɣel-agi umi yekker Mulud Mɛemmri, justement, c'est pour donner des œuvres classiques i wakken ad yili wacu ara s-ɣren. Cfiɣ-d asmi d-isuffeɣ yiwen yedlis ccɣel n wagi, poème kabyle ancien-agi, Isefra n Si Muḥend. Isefra n Si Muḥend, mačči d netta i d-isuffɣen d amenzu, hein. Amezwaru i d-isuffɣen Boulifa, 1904, waqila ma cfiɣ, poésie populaire, i s-isemma du Djurdjura, neɣ amek akkenni. Mais Boulifa, dɣa ur d-yenni ara amur ameqqran d isefra n Si Muḥend, ma ur d-yenni ara anwa isem n Si Muḥend, anwa amci-ines. Yessufeɣ-iten-id kan akken. Bon, c'est déjà pas mal, hein, axaṭer yessufeɣ-iten-id. Mais asmi iɛawed-it-id Mulud Ferɛun daɣen. Alors, yella daɣen Jean Amrouche, ixdem-d, mačči d Si Muḥend, ixdem-d poème, isem-is Chants berbères de Kabylie, voilà, Chants berbères de Kabylie. Yeffeɣ-d en 1937 i d-yeffeɣ, donc zik. Alors, winna zemreɣ ad d-iniɣ, isefra n Si Muḥend-nni, tzemreḍ ad teqqneḍ ar Chants berbères de Kabylie, xaṭer Amrouche ixdem-d une préface absolument admirable. Mačči am tinna n Boulifa, c'est pas une, mačči d l'ethnologie, ata wamek ttɛicin Leqbayel, neɣ ayen ad, il a inscrit ça dans le cadre d'une littérature universelle. Mačči meḥsub n wegdud-agi kan, n tiɣilt-agi kan, yeɛni tesɛa azal anda teddiḍ di ddunit, tesɛa amkan-is. Il a donné une interprétation. Jean Amrouche, netta peut-être izux, yeɛni, s wayen yura, et à mon avis, yesɛa lḥeqq, yeɛni. Xas yenna-t-id akken, tzemreḍ ad d-tiniḍ, ad yanef wiyaḍ ad t-id-inin. Yenna-yas, yura-yas i Jules Leroy, yenna-yas, c'est la plus belle étude sur un texte littéraire qui soit publié en français. Sinna, ɣef wayen yura netta, yeɛni. Mais effectivement, ɣer 20 iberdan ttɛawadeɣ-as. Mais c'est quelque chose d'absolument magnifique, hein, sur le poète, d acu i d amedyaz, d acu d tamedyazt, d acu i d-nnan, d acu i d azal-is, d acu, et yenna-k, parce qu'ils ont atteint un niveau de vérité, xir n wigi imedyazen-agi qui se produisent dans des théâtres, ils ont les conditions-agi i ten-id-xelqen akkenni, dinna, c'est la vérité. Ur nudan ara ccbaḥa-nni, akka ccbaḥa-nni tettunefk-asen-d sɣur Rebbi, sufella i d-rna. Ils ont dit l'essentiel et la beauté est venue de surcroît. Bon, c'est quelque chose de magnifique. Et Mɛemmri, c'est un peu pareil. Donc, la présentation i d-ixdem isefra-nni, yefka-yasen lmeɛna, zemreɣ ad d-iniɣ livre-nni n Mɛemmri, akk wid iqqaren la littérature, mi ara d-hedren ɣef Si Muḥend zik-nni, ulac akk, ur s-ttaken ara azal. Tura, ils sont obligés de faire attention. Et c'est une œuvre littéraire, walan comment elle s'inscrit, soit ayen swant les, donc, il a donné, justement, ayen akken i ixuṣṣen i tmaziɣt, ulac idlisen, yefka-d. Et un poème kabyle ancien, c'est dans ce cadre-là. Et cfiɣ nekkini, en 1969, waqila, 68, 69, i d-yeffeɣ udlis-agi, Isefra n Si Muḥend. imeslay-d fell-as. Iruḥ à la cité universitaire n Bni Ɛeknun, c'est dans la salle de cinéma i ɣ-d-ihder, la salle d'abord teččur, mais c'était un orateur absolument extraordinaire. Ulac yiwet tsusmi, il avait subjugué son auditoire, donc ça m'a marqué, leɛǧeb. Et asmi d-issufeɣ adlis-agi, moi j'étais au courant, je lui ai même envoyé un petit texte, une petite enquête ɣef Yusef Uqasi, axaṭer yenna-yaɣ-id, nadit, il avait demandé à tous ses étudiants de, ma yella kra n wara d-yawin sya u sya. Et donc, asmi sliɣ yeffeɣ-d udlis-agi, je l'ai invité pour qu'il nous parle. J'avais dans l'idée la conférence-nni i d-ixdem en 1968, 69, 68, là, ma cfiɣ exactement, de l'université de Bni Ɛeknun. Après, bon, c'est passé ce qui s'est passé, teẓram lkul d acu. Mais daɣen adlis-agi, azal-is, c'est la même chose. Llan isefra-nni, il les a inscrits dans le contexte, mi ara teɣreḍ, teẓriḍ le contexte social, le contexte historique, amek ara tesseɣreḍ, amek ara sen-tefkeḍ azal. Yenna-d, di lemtel, ɣef Si Muḥend, d acu yiwen am Si Muḥend. Acuɣer i d-yufrar nnig wiyaḍ? Mačči meḥsub axaṭer yewwi-d isefra kan akka, imeslayen ttzenzun akken, axaṭer asmi d-yenṭeq netta Si Muḥend, tella timetti n Leqbayel tenguga mliḥ, tḥerrek, xas ini tegrareb akk. Wwḍen-d Iṛumyen, wwin-d timetti-nsen, tussna, tatrart, kulci, wwin-d leslaḥ-nsen. Wiyaḍ ulac acu sɛan, grarben, ḥekmen-ten, ur ẓrin ara acu ara qablen. Netta yufa-d imeslayen swayes ara iqabel, xas akken kullec yegrareb, netta yesbedd-d tameslayt-nni. Iqubel leɛǧeb-nni i d-iɣlin akken ɣef tmetti-nni. Yefka-yasen-d ṛṛuḥ i Leqbayel-nni, tili negren, mmuten. S wannect-agi meḥsub i d-yewwi ayen azal-is i tmetti taqbaylit, Si Muḥend. Am wakken i d-yewwi daɣen Yusef Uqasi di lweqt-is, am wakken Mulud Mɛemmri yetbeɛ Max Weber, yettmeslay-d, yenna-k yellan d nnabawit, yeɛni, pas au sens religieux, Max Weber, mi ara k-yini un prophète, meḥsub d win, mi ara yili timetti tewḥel, ad d-yaf abrid, ad s-d-yenǧer abrid ara tt-id-yessufɣen i tesraft-nni i tewḥel, ad tt-yessufeɣ ɣer lberr. D win umi yeqqaren nnbi. Après, llan wiyaḍ, d lecyux kan akka, ttɛawaden i wawal-nni d-ǧǧan nnabawit, wigi kif kif. Yenna-k, wagi yiwen am Si Muḥend, d nnbi. D nnbi, pas au sens, meḥsub, yeɛni, n ddin, yeɛni, au sens sociologique. Voilà. D annect-agi i d-yessefhem Mulud Mɛemmri, dans notamment poème kabyle ancien. Et de ce point de vue-là, effectivement, il a donné deux œuvres classiques pour la littérature n teqbaylit. Mais sinon, mačči armi d imi d aseggas n 80 i yeɛna ccɣel-agi. Dans la revue africaine, j'ai un tiré à part, yura s ufus-is, en plus, yefka-yi-t-id, donc je le garde précieusement, de 1951. 1951, c'est un article différent dans la revue africaine. Imeslay-d ɣef Ccix Muḥend, imeslay-d ɣef Si Muḥend, imeslay-d ɣef Yusef Uqasi. Mkul yiwen tlata-agi yexdem-asen-d adlis. Poème kabyle ancien, yehder-d aṭas ɣef Yusef Uqasi. Isefra n Si Muḥend, yehder-d ɣef Si Muḥend. Et puis daɣen yenna Ccix Muḥend, wagi yura s teqbaylit. À part l'introduction-nni daɣen i d-ixdem pour présenter. Mais ur d-isekcem ara tafransist. Ur d-ifki ara, ur d-iṭerǧem ara. Yemmeslay-d fell-asen, ɣef yisefra-nni, mi yeǧǧa-ten akkenni s tmaziɣt. Donc voilà. Et c'est i wakken ad, pour combler le vide-nni, justement, de matière à enseigner. Voilà. Ok, asteqsi-inu ɣef tsuta n 80, tafek tura 42 iseggasen. D acu i yezmer yiwen am kečč, acteur deg lweqt-nni, ad d-yeǧǧ comme un relais neɣ quelque chose qui va inciter tasuta-agi n tura akken ur feččren ara, teɣli-d tsusmi partout, et cetera. Puis amek i yezmer yiwen ad yaẓ, amek i qqaren, s tmuɣli-agi n 80, mais ad tt-id-yawi lweqt-agi n tura n tsuta-agi, xeddmen akk deg virtuel, amek i yezmer yiwen ad ixdem leqdic iḥercen, akken ad d-tesfaydi deg-s, amek i qqaren, tmaziɣt neɣ taqbaylit. Asteqsi nniḍen daɣen, est-ce qu'il yella lxuf ɣef tmaziɣt neɣ ɣef teqbaylit taswiɛt n wass-agi? Xaṭer nebɣa ad tt-nekkes deg timawit, ad tt-nawi ɣer Yunan, finalement yezmer lḥal même timawit-nneɣ truḥ. C'est-à-dire ad tt-naru, imeɣriyen ulac, et lweqt ara d-naf wigad ara d-ifken, amek i qqaren, le parler populaire, akka i lhedra s teqbaylit, nekk yakan atan nniɣ-t-id déjà akken. En tout cas, nni-as nettbeddil ameslay s lkelma, awal s le mot. Donc, ḥaca ma d ayen tenger. Donc, voilà, dagi i isteqsiyen i sɛiɣ. Tanemmirt. Bon, alors, acu d-iqqar Mulud Mɛemmri-agi, ɣef aseqsi-agi d-yefka Yazid, yenna-ak, wigi ɣef i d-nehder akkagi, am Si Muḥend Lɛerbi, yenna-ak mačči d aɛawed ara d-nesɛawad i wayen nnan kan. Yenna-ak ad t-neṭṭef d amedya, ad nexdem am akken xedmen. Donc, tura tafsut n 80 d acu d-teǧǧa? Tamezwarut, teǧǧa-d quand même, akken yebɣu yili, ikkes lxuf-nni wid i d-icfan llan dagi. Zik, ad d-tiniḍ awal-agi n tmaziɣt, ad tsekdeḍ ma yella wacu i s-d-islan. Bon, tura winna ikkes, ḍemɛeɣ ahat xas bɣan ad d-rren, ad d-sseɣlin fell-aneɣ rrebrab-agi, lakin ur d-yettuɣal ara. U tin ɣer-s, mačči ḥaca Leqbayel i yellan. Mačči ḥaca Leqbayel i yellan tura, kkren-d, Gayed Ṣaleḥ, asmi i yenna interdit le drapeau imaziɣen, azekka-nni, quand même, la mairie-nni anda akken ilul, ɛelqen-as yiwen. Xas Gayed Ṣaleḥ, xas inuda akk tmurt-is, i tt-ixedmen, mačči d Leqbayel i tt-ixedmen. Donc, wagi ilḥa, ukin lɣaci. Ukin lɣaci, ur tefra ara, ur k-nniɣ ara kulci yefra, taqsiṭ tefra, ad nuɣal s axxam. Mais quand même, mačči am zik. Acuɣer mačči am zik? Zik-nni, nemmeslay-d ɣef l'étoile nord-africaine, Leqbayel, acu ɣ-d-ǧǧan ad nwerret la langue arabe, langue nationale, u tamaziɣt ur tt-id-uddiren ara. Lǧil-nni n 80, annect-agi nekkes-it. Annect-agi yettwakkes, tafsut n 80 teǧǧa-d wagi, nekk iḥka-yi-d Ḥusin Ayt Ḥmed, akk ad Rebbi, mi ara d-smektiɣ, d leɛǧeb. Ḥusin Ayt Ḥmed yeffeɣ s amadaɣ en 45. Ilul en 1926. Donc 19 ans, il a pris le maquis en 45. Qlilit wid yeffɣen ar umadaɣ en 45 pour nationalisme, mačči d abandi i iruḥ, yeɛni. Il a abandonné ses études, yewwi-d le bac. Il a eu son bac, mais Ali Lɛamc, il a eu une mention. Yewwi-d le bac avec mention, yeffeɣ s amadaɣ. Donc c'est extraordinaire, des jeunes comme ça. Eh bien, yemyagar, c'est des gens, fkan lḥayat-nsen, sellmen-tt, sebblen lerwaḥ-nsen ɣef tmurt. Akka. Yernu, mačči, yeɛni, mačči d amkan ara ten-ixaṣen, bachelier en 45, tilaq, zemren ad ḍemɛen kra di lweqt-nni. Nutni xtaren amadaɣ, ffɣen s amadaɣ. Ḥusin Ayt Ḥmed yemmuger-d Bacir Ibrahimi i Lqahira, asmi llan, asmi il était de la délégation externe le FLN, yesɛa-d mmi-s, isem-as Jugurta, yettwassen Jugurta Ayt Ḥmed yella. Yenna-k, yenna-yi-d Bacir Ibrahimi, acu-t yismawen n lkeffar-agi tettakeḍ i warraw-ik? Eh ben, wid i d-yerna deffir, yessefka-yasen ismawen n waɛraben. Alors, netta yenna-yak, axaṭer c'est pour équilibrer, et cetera. Cukkeɣ, yeɛni, axaṭer ussan-nni, il y avait une domination idéologique de l'arabisme-agi. Bacir Ibrahimi, qui a rallié le FLN sous menace n Ɛebban Remḍan. Il y a une lettre de Ɛebban Remḍan, octobre 55, octobre 55, hein. Mačči 54, mačči, octobre 55. Yenna-yas Bacir Ibrahimi doit se soumettre au sud-mètre, Ɛebban Remḍan, dans le courrier Alger Le Caire, ad s-terrem s ufus-is i tura. Yiwen am winna, ad iruḥ ad s-yini i ilemẓi i isebblen ṛṛuḥ-is, 19 n sna, ula wacu t-iḥercen, u mačči d akk, ad t-ijebbed ar wanda nniḍen. Ayɣer i s-tsemmaḍ Jugurtha? Jugurtha qui est résistant de l'Antiquité à la colonisation. Ad teẓreḍ yeɛni, mais, eh ben, Ayt Ḥmed iwexxer. D lweqt i igan akka, mačči d netta. Umbeɛd 80 ibeddel annect-agi. Annect-agi dayen, ur d-ittuɣal ara, ur d-ittuɣal ara ar ccna. Alors, udreɣ-d Ayt Ḥmed, zemreɣ ad d-adreɣ Sadeq Ḥaǧ Ares. Sadeq Ḥaǧ Ares, il fait partie des contestataires de 1949, i yuran le fascicule n Yidir Lwaṭani, qui est un fascicule absolument admirable, yeɛni au niveau du contenu. Asmi le PPA, tekker, fiḥel ma nuɣal-d, amek la crise-nni lkul, Waɛli Bennay exclu, Weld Ḥemmuda exclu, Mebruk Belḥusin rẓan-as tuɣmas-is, axaṭer c'était l'un des principaux rédacteurs de la brochure-nni, Sadeq Ḥaǧ Ares yemneɛ. Wiyaḍ, Saɛid Ubuẓar wten-t, et cetera. Si Ǧilani, fondateur de l'Étoile nord-africaine, fetken-as ameṭreḥ-ines, ils ont dévalisé taxxamt-nni, la brochure-nni, et cetera. Netta bda tt-id-iḥkan, Sadeq Ḥaǧ Ares. Netta iruḥ, il a rejoint le Parti communiste algérien. Asmi i yekcem, ferḥen, donc sserḥben yes, xedmen-as une cérémonie de réception. Di la cellule-nni, d Iṛumiyen lkul, yella yiwen mačči d Aṛumi, d Azzayri, d Muḥemmed Dib, l'écrivain Muḥemmed Dib. Sadeq Ḥaǧ Ares yettaxer à cause de ce qu'on a appelé la crise berbériste, axaṭer ɣef tmaziɣt i tekker teqsiṭ-nni. Asmi i d-yemmeslay, il a demandé aux dirigeants du Parti communiste, yenna-yas: nekkini, ma ulac uɣilif, d Iṛumiyen akk i yellan dinna, ḥaca Muḥemmed Dib. Yenna-yas: ad awen-d-hedṛeɣ, s wacu ad d-hedṛeɣ? S taɛrabt. Wagi d netta i t-id-yennan, pour vous dire, yeɛni, un des acteurs de la crise de 49-nni. Donc, tagi, amer taqsiṭ-agi ur tḍerru ara i 80, i 80 d asawen. Daymi i d-nniɣ Ayt Ḥmed mačči d netta, neɣ Sadeq Ḥaǧ Ares, d lweqt i igan akka. D lweqt i igan akka, donc ibeddel tura lweqt-nni. Alors évidemment, tout n'est pas fini, tout n'est pas réglé, mais nniɣ-awen-id, il n'y a pas de solution instantanée, yiwet teswiɛt kan, ad tefru akken i k-qqaren, wwet-it kan tezleg tiṭ-is. Amezruy mačči akka i iteddu. Donc, wagi, voilà les changements qu'il y a eu à mon avis. Ma yella lxuf ɣef tmaziɣt, yella lxuf win umeqqer. Alors, ilaq ad nẓer annect-agi. Ilaq ad nẓer annect-agi, axaṭer tutlayin aṭas i yettmettaten. Ayɣer? Axaṭer les conditions-nni de vie n tmaziɣt, i teṭṭef 30 neɣ 40 n leqrun, ass-agi ulac-itent. Ddunit tbeddel. Donc, ma ur s-nefki ara ifadden n tegnit n wass-agi, wid-nni, ifadden-nni n zik, wid-nni mmuten. Ifadden-agi, ma ur ten-id-newwi ara nekni, mačči d wiyaḍ ara ten-id-yefken. Wiyaḍ heggan-aɣ aẓekka. D ayen d ccɣel-nsen. Et ddewla, les institutions n tura, ur teḥwaǧeḍ fiḥel la police, anef kan ad lḥunt akken llant. Twalam acu iḍerrun, d limam iruḥ-d deg win deg Imecdalen, acu tmeɣra-agi theddrem, amer d taɛrabt ur cukkeɣ ara d-inṭeq yeɛni. La balak ad d-yas ad yecḍeḥ. Yeɛni, ad tawi zzedwa. Mais, imi d taqbaylit, ur ilaq ara ad tili akken. Yiwen am winna, il s'est senti en droit de dire ce qu'il a dit. Axaṭer ddewla i s-ifkan lǧehd akken, wakken ad imeslay akken. Donc les institutions, ur wacu ara ɣ-d-awint. Ur wacu ara ɣ-d-awint, donc ilaq d nekkni ara tt-irefden. Il faut une volonté, une volonté meqqren. Et alors, d acu i yesselḥuyen, i yettaken lǧehd akkagi? Llan wid, mi ara yili ddin, am wudayen, udayen sɛan ddin, tameslayt-nsen temmut, tuɣal-d ar ddunit. C'est la seule langue au monde i yemmuten i d-yuɣalen ar ddunit. Il n'y a pas de langue ressuscitée à part l'hébreu. C'est le seul exemple. i yellan-agi. Nekkni ur nemmut ara, mais ma yella, ma nemmut ur d-nettuɣal ara. Wiyaḍ tteklen ɣef ddin am taɛrabt, ddin s wayes i tleḥḥu. Ddin i tt-isselḥuyen, xas akken i k-yehwa, xedmen, ad xedmen ayen bɣun, srewten. Ayen bɣun srewten, ad d-refden iman-nsen. Twalam, dagi di Marikan xedmen, melmi kan, 2001, mačči aṭas ayagi. World Trade Center, wwin-id KO, winnaten. La carte postale n New York ibeddel-asen s Ben Laden. Ɣef acu tt-ibeddel, il l'a fait au nom de l'islam. Eh ben, tura ttẓallan dinna, f l'islam-nni. Amer yeɛni, atan di tlemmast n New York. C'est parce que ḥellan tasawent. Mais nekkni ur nesɛi ara akkagi lǧehd-agi nakit. Donc ilaq ad d-naf ttawilat nniḍen. Ad d-naf ttawilat nniḍen, il faut compenser par une volonté politique. Yeɛni mulac, wagi, qlila. Et puis, mačči d awal kan, yeɛni, s wawal, tura, akka, l'extrémisme-nni, c'est du travail. Travail courageux, du travail ara iɛeṭṭlen beaucoup d'efforts, d wagi ara ɣ-issufɣen. Mais, ma s wawal kan akka, ara tt-tefruḍ, ad tt-ɣer di dqiqa, ad tefruḍ, ulac wacu ara yefrun dinna, yeɛni. Ça, c'est faux. Il y a une quantité de travail énorme et beaucoup de courage. Monsieur Saadi, pour cette belle conférence. Justement, ad kemmleɣ f wacu i telliḍ theddreḍ tura kif sur le travail, sur la continuité du travail. Bɣiɣ ad ẓreɣ ṛṛay-ik, d acu tenniḍ deg les nouvelles technologies actuelles, dans le domaine de l'informatique, le domaine des bases de données, ainsi de suite, des nouvelles technologies, justement pour pousser tamaziɣt ɣer zdat. D acu d ṛṛay-ik? Alors, les nouvelles technologies, ma neǧǧa-tent weḥd-sent, zemrent ad aɣ-awint lkaf. Ma nessexdem-itent, aṭas ara d-nawi. À mon avis, la solution, elle passe par là. Ur nezmir ara, ma yella, axaṭer ma nessexdem-itent, mačči am zik. Zik-nni, d amedya tura, Racid, TQ5, zik-nni mi ara d-tiniḍ une émission de télévision, nekkni ur s-nenni ara yiwwas ad nessiweḍ ɣer wannect-agi nekki. Tura, la nouvelle technologie, tzemreḍ xas ur tesɛiḍ ara ttawilat imeqqranen, ttawilat yesɛa uwanak, neɣ des lobbies financiers gigantesques, et cetera. Tzemreḍ ad ten-tesxedmeḍ, ilaq ad ten-tesxedmeḍ. D acu diɣen, il faut beaucoup de talent. Il faut beaucoup de talent, axaṭer d amedya i d-fkeɣ, mi ara nettmeslay akka s teqbaylit, aṭas i yeqqaren, d acu, bon, ɣriɣ ussan-agi yiwen n uḍris, deg yiwen yenna-ak tamaziɣt-agi, anda llan imeslayen imaynuten, amzun akken d tameslayt-nni ur yettmeslay yiwen, ur tesɛi ara azal, acu tagi ṛṛay-agi bɣan ad xedmen. Atan a sidi, wagi d amusnaw ameqqran i d-iheḍren akkagi. Yerbeḥ, sliɣ-ak-in, ini-d acu ara nexdem. Ini-d acu ara nexdem. Imeslayen imaynuten. Laqen imeslayen imaynuten. Axaṭer ddunit tbeddel. Ma yella ulac ameslay yeddan d ddunit-nni, ddunit-nni atan yeǧǧa-tt lweqt ad temmet. Tura daɣen imeslayen imaynuten-agi, mačči ur ilaq ara ad ten-nexreq kan akka, mkul yiwen ad isnulfu ameslay weḥd-s. Llan ilugan, il y a des règles pour, il y a des, et diɣen, ilaq ad kecmen deg iḍrisen n tsekla, n la littérature, i yesɛan, meḥsub, beaucoup de talent. Winna, c'est une belle œuvre littéraire, ad d-awi, tzemreḍ ad tkecmeḍ yiwen, sin, mačči aṭas, yeɛni, yiwen s ttawil, ciṭuḥ, ciṭuḥ, zemren ad kecmen, aṭas i kecmen tura, ad ulac, ad afellaḥ, ad s-tiniḍ tagrawla, yeẓra acu d tagrawla, ad s-tiniḍ, nekk yeẓra yiwen, ya imeɣnasen, akka, wehmeɣ, d afellaḥ, ur lakul, donc, si, imeslayen-agi leḥḥun. Donc, les nouvelles technologies, nutenti ara ɣ-iselken. Mais les nouvelles technologies ur leḥḥunt ara weḥd-sent. Leḥḥunt s tlawin, s yergazen, il faut beaucoup de stratégie, beaucoup de travail diɣen. Et bon, il y a des gens ici qui xeddmen justement des œuvres littéraires. La littérature tesɛa azal ameqqran. Tesɛa azal ameqqran. Tameslayt am l'italien moderne, ur tt-id-ixedmen Dante. C'est les écrits de Dante qui a imposé la norme littéraire. Am nekkni tura, ak qqaren tamaziɣt, tella teqbaylit, tella ccawit, tella akka d wakka. Acu ara Le berbère qui va s'imposer, d winna ara d-isuffɣen le maximum d'œuvres littéraires de qualité. I nekkini, amer d acawi ara d-ixedmen agi, aql-i ddiɣ yid-s, ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ. Teqqar nekk d aqbayli, mais si le Chaoui produit des œuvres qui, d acu kan, deg wannect-agi, Imeṛṛukiyen, les linguistes marocains, ils ont une bonne stratégie. Kkaten amek meḥsub ad xedmen une espèce de berbère moyen. Xedmen akken xedmen Waɛraben d'ailleurs, hein. Et jemɛen-d ciṭuḥ si trifit, ciṭuḥ si tcelḥit, ciṭuḥ si tmaziɣt-nni, ayen umi qqaren nutni tamaziɣt, hein, Moyen Atlas. Et mkul yiwen après mi ara tt-sseɣren, arifi ad isɣer tarifit, ad skecmen imeslayen imaynuten, imaynuten ilaq ad dduklen akk. Axaṭer mi ara yili d ameslay amaynut, ayɣer ad d-tesnulfuḍ yiwen d amaynut i teqbaylit, wayeḍ i tcawit, wayeḍ i, ilaq win ad t-necrek. Donc la modernisation-nni ad ten-tawi ar yiwen umkan. Ad nesdukkel. Il faut une, et les Marocains font ça bien, je trouve, yeɛni, kkaten deg-sen aṭas, lɛulama-agi-nneɣ n Lezzayer, mais awi-d ukan am xeddmen am nutni. Mais les nouvelles technologies, c'est notre planche de salut. C'est tout à fait clair. Anṣuf yes-k ihi deg Ottawa. Acu tettwaliḍ uguren i tettidir tmaziɣt s umata, teqbaylit, d akken ur sawiḍ di tmurt, ur sawiḍ di tmurt ixdem? Là, parce que j'ai eu un problème de oui, ça. Ad d-yaẓ, ad d-yaẓ. Tu me dis, tu me dis. Oui, j'entends pas bien. C'est le rêve. Uguren ad twali ɣef tmaziɣt, d akken tamurt-nneɣ tuɣal d tilemt. Anwa i d-iqqimen ad ixdem di tmurt réellement? D ugur annect-ilat akk. Ma d nmuqel ayen i yessexdem udabu, ddin-agi i yessexdam, yewwi-yaneɣ-d Rebbi-agi ad t-nessexdem irkelli bac akken ad aɣ-yerr d aklan. Akked daɣen nekkni bac akken Leqbayel akked Imaziɣen, bac akken ad d-ban belli sɛan le pouvoir, ṣafi ilaq ad uɣalen, ilaq ad sxedmen la religion-nni. Tini tamacahut-nni n Kafka. Alors, Kafka. Hein? Kafka. Kafka, c'est un écrivain aussi. D acu tifrat ad naf? Non, alors la religion, c'est compliqué. Ur cukkeɣ ara yella win ara d-yekkren, akin aql-i d nnbi, wwiɣ-awen-d, yeǧǧa-tt. Mais, à mon avis, la religion-nneɣ, gar tacciwin akken qqaren, ddin-agi, tamezwarut, ilaq ad nissin amezruy-nneɣ. Ilaq ad nissin amezruy-nneɣ, i wakken ur ɣ-ttkellixen ara am akken kellxen, am akken i ɣ-kellxen deg wayen iɛeddan. Wagi i d lsas n ubrid ara nenǧer akka ar zdat, axaṭer ma ulac ad nettɛawad kan, ad tkerzeḍ kan deg yiwen umkan. Mais adabu, wagi nniɣ-t-id, adabu, netta d acu ɣ-ihegga, d aẓekka. Ilaq ara nettkellix iman-nneɣ, yeɛni, atan, yeɛni Rebbi, tutlayt tamaziɣt d tutlayt tunṣibt. Acu d lmeɛna-s tunṣibt-agi? Tutlayt, tutlayt uwanak. Aselway uwanak, leɛmer i d-yenna awal s tmaziɣt. Wagi d akellex, wagi d ttkarir, wagi bac kan aɣ-ssegnan, bac atan tefra, atan xelqen-d, zeɛma, l'Académie berbère, ur d-tessufeɣ ara yiwen isekkil deg wasmi i d-xelqen. Nɛawen-d asmi xedmen taɛrabt n langue nationale, din din, kulci yendem. Ulac wid ara iṣaren, wwin-d Imaṣriyen, nekk ṣaren Imaṣriyen. Rwin-aɣ akk, mais ils s'en foutent. Aɣ, bla qsam i ad teɛreḍ akkenni. Nekkni tura zeɛma qqaren laq ttawil, ḥader akka, ḥader akka, meḥsub ttḥadar. Ad nesserwet akken i ɣ-ihwa, ur nesserwet ara akken sserwten nutni. Lmaḍerra i xedmen nutni, ur nezmir akk ad tt-nexdem, yeɛni, nekkni. Donc, Baba, amek i d-iqqar, mi ara k-yini yiwen, yeɛni, winna ur smeḥsis ara. Ad k-yini winna ma yenna-ak sired xas xnunes. Ula d wigi akka ad d-inin, yeɛni, ddewla tura, ma nnan-ak ad wen-d-nawi, ur neẓri acu ara ɣ-d-awin, ad s-iniɣ ǧǧet din. Ur neḥwaǧ ara. Wagi, ẓer les deux collèges-nni, la colonisation, aql-aɣ deg-s. Aql-aɣ deg-s. Zik-nni, il y avait un premier collège, ama di lakul, ama kullec, l'Assemblée nationale. Tella yiwet, langue nationale, premier collège, langue nationale, deuxième collège. Nekkni, wellah ma fkan lḥuquq-nni deuxième collège, ulac. Ulac acu, anda yella langue nationale, officielle nationale, imeslayen, oui, nation. Drus, ɛebbi-yak officiel, rnu-yas. Acu ibeddlen? C'est leɛǧeb. Donc, annect-agi, alors, zeɛma, imir ad k-d-inin, atan, il y a des problèmes, les caractères, acu ara tt-naru, tifinaɣ neɣ taɛrabt, neɣ s latinit, neɣ acu tettkarir, akken. Asmi ɣas ɣer Mulud Mɛemmri, ulac ayen yesɣra. Ussan-nni, yiwen balak am la tifinaɣ, la tifinaɣ ara yesɣer. Ussan ulac timacinin, il y avait caractère latin yesɣer, mais il faut avancer, nedda ar zdat. Yernu, qqaren-ak talatinit, akken, amer wigi inselmen-agi zeɛma i k-qqaren d awal Ṛebbi, ayɣer taṭerkit? Tella tettaru s taɛrabt. Ikkes-it Atatürk, ayɣer ur uɣalen ara ɣur-s? Amer yella kra nerbeḥ deg-s. Yeɛni Ṛebbi acu, les caractères n taɛrabt ɛewjen akk. C'est-à-dire, en termes de, yeɛni kan akka, c'est-à-dire de yiwen, une même lettre, ɛin, ma d amezwaru, akka, i tlemmast, ad taruḍ akka, ma d aneggaru, ad taruḍ akka, ma weḥd-s akka. Quatre formes pour une même lettre. Acu lfayda i yesɛa yiwen akka bac ad taruḍ? Tin ɣer-s, ça note pas les voyelles. Rnu-yas, il y a pas la même phonologie. Par exemple, taqbaylit, z, ẓ, mačči kif kif. Mulac terwi, si on confond les deux. Ad txesreḍ aṭas. Donc, acu lfayda ara d-yawi taɛrabt? Pourquoi? Xaṭer taɛrabt, d tin i d-tewwiḍ, lluɣa i d-tewwiḍ, ara yuɣal deg umkan n tmaziɣt asmi ara tsemmeḍ. Ma yella d isekkilen meqqar, la tifinaɣ, à ce moment-là. D widak axir, neɣ meqqar. Yernu sɛan sser. Donc, c'est pas, donc, l'histoire de caractère-agi akk tettkarir, c'est des blagues. D'ailleurs, taɛrabt, ẓriɣ l'Académie du Caire, cfiɣ nexdem deg yiwen, des notes de Lionel Galland, 1972, problème d'écriture de la langue berbère. Atan la bibliothèque, la Sorbonne, l'école pratique des hautes études. Ussan-nni, yessaked yufa l'Académie arabe du Caire, il a reçu plus de 200 propositions de modification des caractères arabes. Ayɣer? Axaṭer, par exemple, dans tout, c'est un principe universel. Ma yili la cursive-agi, ttarun asekkil ad yenṭeḍ ar wayeḍ. Deg yiwen wawal, neṭḍen akk. Taɛrabt xaṭi, ma d ṛṛa, ad yegzem awal-nni. Ṛṛa, il y a un vide automatiquement. Ur teqqneḍ ara. Alors, il y a des linguistes qui ont réfléchi amek ara xedmen akken ad yenṭeḍ wawal. Pour que l'espace, ça marque une césure entre les mots. Deg wawal ar wayeḍ. Ma twalaḍ un blanc, ça veut dire que c'est un mot nouveau qui va commencer. Alors que ṛṛa, neɣ zal, neɣ dal, c'est un espace. C'est un espace, et même xas mačči d awal ajdid. Donc ils ont reçu plus de 200 propositions de modification, mais bloquin-ten, axaṭer nnan-as non, nnan-as wagi d awal n Ṛebbi, akka i yekteb i lǧennet, akka ara yeqqim dagi, inak-it. Ara icekleḍ akka, cekkel iman-ik, ccɣel-ik, ur seddu ara i lǧerra-k. Donc, wigi tura ak qqaren c'est de la science, c'est des blagues, tout ça. Donc, c'est pas, mais voilà, il faut effectivement, il faut une détermination, yesɛa lḥeqq mi k-yeqqar, il faut une détermination à la mesure de la religion, d ṣṣeḥ, il faut beaucoup de volonté. Sinon, mulac, aṭas i yettmettaten tutlayin tura. Ur nesɛi ara, nekkni balak ad nɛeṭṭel ciṭuḥ akkagi, kra. Mais ma ur nexdim ara ayen ilaqen, ula nekkni tbeɛ akken. Voilà. Ɛmer? Ɛrab? Tebɣiḍ ad d-tmeslayeḍ? Lina, tamezwarut, ansuf yis-k ar dagi. Tanemmirt tameqqrant imi i ɣ-d-temmeslayeḍ ɣef tutlayt. Nekk, yeɛni, meḥsub kan ad ak-d-iniɣ amek ttxemmimeɣ, amek ugur sɛiɣ. Temmeslayeḍ, Lina, ɣef tutlayt, meɛna nezmer ad d-nemmeslay ula ɣef tiktiwin, meḥsub. Ad tmuqleḍ, akka ad twaliḍ tura, xaṭer di lɣerba-agi nella, ṣafi, ur nettwali ara akk, yeɛni, akken ḍerrun. Nekk, icebba-yi Rebbi, s trumit meḥsub, les producteurs d'idées tura, que ce soit ɣef tmeslayt, neɣ ɣef tugdut, neɣ ɣef tmetti, neɣ ɣef ayen i k-yehwan, la génération-agi-nwen, tasuta-agi-nwen. Ciṭṭaḥ tasuta-nni neɣ nekkni, imi d akken, meɛna nekkni neɣ tasuta-nwen kenwi s trumit. Meḥsub tura la production d'idées se fait s trumit. Di tmurt, ad tmuqleɣ, ama di idrisen, ama deg ujernan, ama deg wayen nniḍen. Anwa yesfaydin si tiktiwin-agi? D imeẓyanen. Tisutiwin-agi timeẓyanin. Meɛna nitni ur ɣrin ara tarumit, ur fehmen ara mliḥ tarumit. Yettawar-asen lḥal, ṣafi tikwal ttwaliɣ am wakken-nni, enfin, ahat mačči akken ilaq ad d-iniɣ, mais am iceṭṭḥen i udrar tikwal. Axaṭer, yernu meḥsub, la ɣaleb, mačči meḥsub ur bɣin ara neɣ. Yeḥka-yi-d yiwen, akka dɣa si tsuta-agi-nwen, mačči arma d ismawen, ruḥen akka ar tuddar ad ttmeslayen i les jeunes, akka waḥed, ddeqs iseggasen-agi. Imi imeẓyanen acu sen-d-qqaren meḥsub, si on peut résumer acu sen-d-qqaren, qqaren-asen-d, nekni ur neẓri ara acu ara nexdem, kenwi teẓram, ba init-aneɣ-d amek ara nexdem, init-aneɣ-d acu ara nexdem, meḥsub fket-aneɣ-d tiktiwin. Mais tiktiwin-nni, les producteurs d'idées, la production d'idées se fait en français. Icbeɛ, neɣ balak nekk imi d tarumit i swayes qqareɣ, qqareɣ d tarumit ad d-kksen. Ṣafi yuɣal am wakken-nni tiktiwin llant, ad d-slalent, win ara tent-iɣellten ulac, axaṭer meskin rẓan. Meḥsub yesmermed-it uɣerbaz. Ṣafi ur ẓriɣ ara, balak akka ttwaliɣ akka, peut-être que j'exagère, peut-être, mais nekk akka ttwaliɣ ciṭṭaḥ. Et ur ẓriɣ ara, as-qqaren ma yella, meḥsub wamek i nezmer, ilaq bnadem ad yessenṭeḍ gar wigad-agi ad d-yettaken tiktiwin akked wigad yebɣan, yeḥwaǧen tiktiwin-agi. Et win acu yezmer ad t-yexdem, c'est en fait, je ne sais pas si le terme est, isem-is, est exact, mais il faut de la vulgarisation. C'est-à-dire que tiktiwin-nni i d-yeffɣen s trumit avec des concepts bien définis qui sont souvent inaccessibles à une grande majorité des jeunes, ilaq ur ẓriɣ ara, wi icennayen, wigad ixeddmen amezgun, wigad ixeddmen ayen k-ihwan, meḥsub des petites vidéos, akken il faut vulgariser toute cette production d'idées pour faire le lien avec une génération qui a soif de savoir, qui a soif d'avoir ces idées-là, mais ils n'ont pas les concepts pour pouvoir les appréhender. Donc, ur ẓriɣ ara, d akka s-ttxemmimeɣ akk, ara keččini de façon teẓriḍ akteṛ-iw. Balak ad tekkseḍ ugur neɣ ur ẓriɣ ara. Tanemmirt. Aya akkin, tefkiḍ lǧawab i usteqsi-nni-inek u yernu. Aql-i wufqeɣ-k, yeɛni. Axaṭer, effectivement, d acu, zemreɣ ad d-iniɣ, tura taswiɛt-agi, ur nezmir ara akka, si tura kan akka, ad nini ad nqabel kullec s tmaziɣt am wakken nella, yeɛni, ad tesseɣreḍ kullec, annect-agi d lekdeb. Tlaq tagnit akka usaka, swayes ara, daɣen, ur ilaq ara tagnit usaka, ad nettu tamaziɣt-agi, ad nelḥu kan s tefransist, axaṭer daɣen yella mačči d ṛṛay. Mačči d ṛṛay. Akken i s-yenna Buzida, win yenna-yas, ur ssineɣ ara ad ketbeɣ isem-iw s taɛrabt, ma ilaq taɛrabt-agi. Ula d nekkni ilaq ad d-nini ciṭuḥ akka ɣef tmaziɣt-agi. Axaṭer ma ulac, ad tt-nwet kan ar wayen iwejden, ar wayen isehruyen, ar wayen iwejden i nekkni, axaṭer nekkni neɣra s tefransist, nezmer ad nesseqdec tafransist, mais imecṭuḥen-agi ur ɣ-fehmen ara, d ṣṣeḥ. Ad tessufɣeḍ tura ayen d tefransist, ur t-qqaren ara, ur fehmen. Tlaqent, am akka d-tenniḍ, ama d les vidéos, ama d iḍrisen, ama d la littérature, ama il y a un rôle majeur au niveau artistique deg wannect-agi. Il faut du talent, il faut. Ayɣer di lemtel xeddmen théâtre, xeddmen, leɛǧeb ayen ixdem Muḥend U Yeḥya, c'est énorme, yeɛni, Muḥend U Yeḥya, sellen-as lɣaci, neɣ txeddmem kunwi, ttwalin-t, mbiɣ ara ma teṭṭfeḍ-as aɛekkaz i walbeɛḍ, axaṭer awal-nni, imeslayen-nni i d-qqarem akkenni, ad truḥ ula s ul-is, ad d-yefk tameẓẓuɣt, parce que skikkiḍen-t-id akken ilaq. Donc, ma yella kan akka ddreɛ, ama neṭṭef leḥkem yeshel-aɣ. Nekni ur nesɛi ara leḥkem. Ur nesɛi ara, wanak, mačči gar ifassen-nneɣ i yella. Ihi ilaq ad tjebdeḍ lɣaci ar ɣur-k. Deg wannect-agi, inaẓuren, ils ont, sɛan lxedma tameqqrant. Donc, ayen i d-nniɣ, nekkini, Meɛna bnadem ad t-sseqsayen kra ɣef la technologie, amek ad tt-nessexdem akk ɣef tutlayt-agi. Nekkini, déjà, ur bɣiɣ ara mi Leqbayel s-qqaren dayen tura necliɛ-as, deg imaziɣen anga nniḍen, ad nexdem kan taqbaylit, ad nexdem wagar-aneɣ, aṭas i yesɛan l'idée-agi, nekkini, je suis pas d'accord. Déjà, di Lezzayer, ilaq, on va unifier irkelli tamaziɣt-agi, on va s'entendre, amek ad tt-naru, s tlaṭinit neɣ s tifinaɣ, nemsefham ɣef imeslayen, parce que il faut unifier bac ad tishil ɣef lɣaci. Et au-delà de ça, il faut akk Imaziɣen, akk anda ma llan, puisqu'avec la technologie tura, imusnawen zemren ad communiquer wagar-asen, bac akken, pour s'échanger les idées. Fkan tura amedya n Lmerruk, teqqar sɛan les idées, sɛan de bonnes stratégies. Pourquoi ne pas profiter justement de leur expérience pour la partager akk gar Imaziɣen akken ma llan, donc pour que ça fasse le poids, donc pour que le nombre fasse le poids. Donc ilaq, il faut qu'on s'unisse entre nous pour avoir la même ligne de conduite. Voilà. Il faut s'unifier tout, dans les mots, l'écriture, partager les idées, les signes, tout, tout, tout. Il faut trouver un moyen de centraliser tout ça. Gar Imaziɣen anda ma llan. Mačči d kra n lexsara. Donc, ur fhimeɣ ara, yeɛni, les oppositions-agi ur tt-fhimeɣ ara. Aɛdawen-nneɣ llan, ggten, malheureusement, llan anda nniḍen. Faut pas se tromper d'ennemi. Voilà. Donc, bien sûr, à mon avis, l'éclatement-agi, d'ailleurs, ẓram, yella yiwen wawal di la Constitution n Lezzayer, ad teẓreḍ kan, yeɛni, wigi k-nniɣ, ma yenna-yak sir lxas xnunes. Di la Constitution, l'État doit encourager le développement de tamaziɣt dans toutes ses variantes. Ayɣer ur s-xeddmen ara i taɛrabt? Taɛrabt meḥsub yiwet i yellan. Mačči yiwet. Taɛrabt deg ixxamen mačči nneɣ akk. D taberranit. Ayɣer, pourquoi il faut pas encourager toutes les variantes d'arabe, ayɣer akka? Neɣ tiɣilem, ḥemmlen, ḥemmlen imi t-ketben akka i wagi. Nutni, ils sont pour le kabyle weḥd-s, tacawit weḥd-s, awer temlilem akk. C'est inscrit dans la constitution algérienne. Ad zwiren deg iman-nsen. Donc, bien sûr. Alhamdulillah. Mi d-meslayeḍ, tenniḍ-d, Si Lḥuni, tenniḍ-d, aselway n'a jamais parlé, par exemple, déjà, puisque tamaziɣt, c'est tunṣibt, mais il n'a jamais prononcé un mot s tmaziɣt. Ad t-nettu win nniḍen. Alors, aseqsi-inu, est-ce que, ma yella yella amennuɣ, yeqqim-d kan umennuɣ scientifique, neɣ amennuɣ scientifique kan, neɣ unadi et tout ça, culturel, neɣ yeqqim-d kra n umkan i umennuɣ aserti, la lutte politique. Parce que ma d-nenna la constitution, nenna-d aselway, fehmeɣ belli ilaq ad yili umennuɣ-agi unadi, umennuɣ aserti yesɛa amkan-is neɣ? Bien sûr, yesɛa. Ifuk. Bien sûr. Awagi, tura ma txedmen une constitution akkagi. Akkagi tamaziɣt d tutlayt tunṣibt. Eh ben, ɣas xdem-itt, je suis pas contre. Wagi d tasertit wagi. Neɣ d acu ḥesben? Yeɛni Rebbi, mi ara k-d-yini keččini, am di l'armée, akken ad k-fkeɣ un grade de colonel, meɛna le grade-nni ttawi-t kan deg uxxam-ik. Mi d-teffɣeḍ ɣer berra ur yeswa ara, neɣ deg caserne ur yeswa ara, acu lmeɛna-s wagi-inek? Ça rime à quoi ? C'est la constitution. Eh ben, ula d taɛrabt ihi kif kif. Ula d taɛrabt officielle, ad teqqim kan anda ara teqqim. Ad tuɣal ar Lḥiǧaz, ansi d-tekka. Neɣ amek? Et c'est tout. Il y a des textes de loi, c'est la loi fondamentale du pays, la Constitution. Yak mačči nekk i tt-ixedmen. Eh ben, qu'il l'applique. C'est la moindre des choses, c'est ça, c'est pas une affaire de recherche scientifique. C'est l'évidence même. Txedmeḍ lqanun, eh ben, tebɛ-it, sxedm-it keččini lqanun, xdem-t weḥd-k. Aseqsi-inu d wagi. Amek i yezmer ad yettexdem umennuɣ-agi aserti akken yettexdem zik? Ben, il faut commencer. Ben, yeshel. Am limam-agi i d-ihedṛen, meqqar ad d-ihdeṛ s teqbaylit, déjà. Ad iḥfeḍ tamaziɣt, uqbel ad iruḥ ad aɣ-d-yessefhem Leqran. Mačči d nekkni ara iḥefḍen tameslayt-is. D'abord, ad ifteḥ wallaɣ-is, mi ara iḥfeḍ cwiṭuḥ tamaziɣt, ad tekcem cwiṭuḥ lefhama. Et puis, ad iruḥ yiwen am wali, neɣ acu, wali mu yessin ara, aql-iken di Kanada, amek i xeddmen dagi? Ruḥ ar Québec, hḍer-asen s teglizit. Langue officielle yesɛa azal-is. Ini-as un Québécois, langue officielle, d'accord, mais akka, xaṭi. Ma tawḍeḍ ar lakul ulac officiel, ma tawḍeḍ ar tilivizyu ulac officiel, ma tawḍeḍ ar tsertit aselway yellan ulac officiel. Akini, acu ara k-yini? Donc, voilà, akka, langue officielle yesɛa lmeɛna. Langue officielle, c'est la langue des institutions, c'est la langue de l'État. Anda yella, anda tella officielle? I Lmerruk meqqar, tessekcem-itt-id la carte d'identité, la carte, tesmerki Lmerruk. Bdan ciṭuḥ. Même dinna, yeɛni, il faut pas se faire d'illusions, l'État-nsen. Mais quand même, sɛan l'avance. Sɛan l'avance fell-aneɣ. Donc, langue officielle, c'est langue officielle. Neɣ ad ɣ-d-sfehmen. Ad d-inin wagi premier collège akka, deuxième collège akka, les indigènes akka, wiyaḍ akka, diɣen, zemren. Mais ça, il y a une république, l'égalité, liberté, akka, c'est la république. Annect-agi, ilaq ad tt-nefru. Pour une fois, yella yiwen n texte i ɣ-isɛan. Ayɣer win iɛewjen sexdamen-ten, win iqeɛden ur sexdamen ara? Ça peut pas fonctionner, ça. Wagi, ma bɣan ad nqader ddewla-agi-inek. Ddewla ur nettqadar ara la première loi, d tin i d lsas, la constitution, d tin i d lsas n kullec. Rekḍen-tt. Amek ara d-tiniḍ imir wagi yeffeɣ ubrid? Plaisir de vous avoir parmi nous. Tehḍeṛ ɣef la domination zgelli. C'est-à-dire, et tu as parlé du danger, hein. Il y a un vrai danger que la langue, déjà l'UNESCO, il parle de 2500 langues qui sont en danger. Tura, tura kan. Et l'arabe, c'est une domination linguistique. Et il y a une volonté politique de faire disparaître la tamaziɣt-agi. Hein, elle a existé depuis le début, et tehḍeṛ fell-as aṭas, aṭas. Mais ce que je ne vois pas, nekkini, c'est que comment conscientiser Leqbayel, la masse, hein, je parle pas des 10% qui militent et tout ça, mais les 80% qui sont inconscients, belli, du point de vue linguistique, on est dominé. C'est une inconscience, parce que Sma ad kkren medden, sma ad faqen belli les dominés, à ce moment-là, c'est facile de leur expliquer ce qui se passe vraiment. C'est facile après de faire des actions tangibles. Les banquiers, j'ai eu quelqu'un de la famille de Tizi Ouzou, professeur d'histoire. Nniɣ-as, d acu tesɣarayem? Tesɣarayem cwiya ɣef Leqbayel, ɣef Jugurtha, kullec? Rien du tout. Il m'a dit, ça passe. Je lui dis, mais toi, personnellement, est-ce que tu fais quelque chose? Est-ce que tu leur donnes un... Parce que on est surveillé, je peux pas sortir du programme, et cetera. C'est-à-dire, tura asmi hedreɣ yid-s nekkini, nniɣ-as, est-ce que tu es conscient de ce que tu fais? L'impact que tu as sur les enfants? Est-ce que tu peux faire quelque chose? Donner des cours, neɣ akka, ad tfehmeḍ i warrac. C'est difficile. Mais mi s-hedreɣ, elle écoute les films égyptiens, tous les trucs arabes. Elle est, Leqbayel, hedreɣ fell-as déjà, il y a un complexe qui existe déjà dans les années 60, même Aït Ahmed il est tombé dedans. Il s'est même mis, je sais pas comment on appellerait ça, un complexe, d acu, un complexe devant l'arabe, devant Cheikh, wagi nehder ɣef Aït Ahmed. Alors imaginez les jeunes ass-agi, ils sont dans un esprit d'acceptation de la situation. Alors que c'est comment faire partir cette lutte. Une lutte, irkul medden, même asmi nexdem la lutte, en 54, il y avait peut-être 1000 personnes, 2000 qui étaient convaincus. Mais 3 ans après, 2 millions, 3 millions d'Algériens ont embarqué dans le FLN. Je veux dire, quand est-ce qu'on commence ce 1er novembre 54 de l'antidomination linguistique arabe? Tagi tura quand même, aṭas bdan ttakin, bdan ttakin, d acu xas yuki, mazal, par exemple, wagi nakit, nekkini ruḥeɣ xedmeɣ une déclaration de perte, yiwen lkaɣeḍ, commissariat Uẓeffun. I d-ihedder s taɛrabt. Yeɛni ur fhimeɣ ara, wallah ma fehmeɣ-as, yeɛni, c'est pas, iɣil rriɣ iman ur fhimeɣ ara, c'est wallah ma ẓriɣ akk acu i d-yeqqar. Bon. Fehmeɣ yiwen wawal ɣef 10. Dɣa tella tmeṭṭut-iw dinna tettṛejjim-d. Nettat tessen taɛrabt, tlul i Melyana. Tettṛejjim-d. Ini-as amek i iwala-yi-d meqqreɣ, mačči, ur ssineɣ ara. Yenna-k taɛrabt-agi, lluɣa lɛarabiya, yenna-k quand même, nneɣ, nɛas ula d tamaziɣt-nneɣ. Yenna-k ɛla kul, nɛas qqim kan din. Mais, amer yeɛni wagi, axaṭer, i leɛnaya Rebbi, nesɛa fonctionnaire s'adapter anda ixeddem. Mačči les citoyens ara yellem, umi ara iɛiwed ttrebga. I annect-agi, ilaq ad t-nessexdem. Yernu tura, nniɣ-ak lqanun, bedda lqanun n ddula-nni, atan yedda yid-neɣ. Après, ma yebɣa yeɛwej, dɣa atan din imir d ddula i yeffɣen i ubrid lqanun. Ce sera un cas d'espèce, yeɛni, l'État qui est hors la loi. Mais annect-agi, d ayen isehlen. Yernu, acu i k-yewwa lḥebs-ines, nekk aql-i di lqanun, keččini, d kečč i yeffɣen i lqanun. Donc il faut expliquer ça. Il faut expliquer ça, il faut l'appliquer. Lqanun, ilaq ad t-nessexdem. Absolument l'appliquer, ouais. Ur nezmir ara i lecɣal am wigi, acu ara nettnadi i lecɣal imeqqranen nniḍen, ulayɣer. Donc, voilà. Wid ixedmen wagi, chacun yezmer ad nawi lḥeqq-nneɣ s wannect-agi. Après, ad neddu ar zdat. Ilaq ara tmurt-nneɣ ara ǧaba. Tmurt-nneɣ, cfiɣ-d, 1974, Ɛebdelqader Ḥaǧar, d amaziɣ ula d netta, yeɛni, président de la commission d'arabisation, yexdem-d yiwen l'article, le titre, wellah ma ass-a ttarguɣ-t, yeǧǧa-d ccama deg-i. Yenna-k: « Je ferai de tout Algérien qui refuse de s'arabiser un étranger dans son propre pays. » Lmuǧahed. Ma tugiḍ ad tuɣaleḍ d aɛrab, Ma tuɣal d aberrani i tmurt-ik, i tmurt-ik, dans son propre pays, yeẓra acu ixeddem. Bon. Di lweqt-nni, tamaziɣt ulac-itt. D lbaṭel, iban, mais ulac-itt di la Constitution. Mais tura tella. Tura tella. Donc c'est lui qui est hors la loi. Peut-être il sera pas étranger dans son pays, il est hors la loi à ce moment. Nekk ad uɣaleɣ étranger dans mon pays, netta il est hors la loi. Alors ddula ilaq acu ara textir? On peut pas contester sa loi. Voilà, c'est des choses aussi simples que ça. Mais là, ur nezmir ad nessefhem lecɣal am wigi, c'est grave. Je peux pas dire plus. Yella, Tagi n ddin. Ahat, ama d inaẓuren, ama d imusnawen, ahat ad d-yaweḍ wass ideg ad ssiwḍen, ad s-inin, ad sfehmen timetti f ddin-agi. Tura Azzayri, ad tafeḍ d aqbayli, tafeḍ dagi, ad iruḥ ad yawi annayen Palestine, ma terbeḥ abaraki n trebba, akka n Lezzayer. Bac la psychanalyse ad nexdem i timetti-nneɣ. Timetti-nneɣ d tamuḍint. Dagi d awaɣi. Amek ad nessiweḍ ad nessefhem i tmetti belli ma kattamnem s Allah, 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 dagi, Ṛebbi ur nefhem ara la langue-nni, d acu i yezmer ad yini? D agejdur, lxaṭer. Wagi, yella yiwen yettɛawan-aɣ, yella yiwen yettɛawan-aɣ ussan-agi, laḥaca nekk ur s-nefki ara tameẓẓuɣt, ha? Uma anda nniḍen, atan aɛrab. Yeqqar lḥadit-agi 80% d lxurṭi. Mačči d nekk i t-id-yennan. Wagi, voilà. Donc, axaṭer d lekdeb, win yumnen s Ṛebbi, ur tezmireḍ ara ad tamneḍ ixleq-d wagi, yefka-yas-d tameslayt-is, wayeḍ ad s-yini keččini d nnefṣ n bnadem. Ṛebbi ur ixeddem ara ccɣel-agi. Donc, yernu, mi ara twaliḍ la Palestine-agi, fkan-as waqila 100 melyun i Meḥmud Ɛebbas. Iruḥ waqila s azekka-nni, yewwi un chèque 100 millions. D Ṛebbi balak ar t-mazal yeǧǧeb-is, imi iruḥ yemyagar avec les responsables israéliens. Nekkni ay d-qqareḍ dagi Palestine, nɛin Ṛebbi Palestine sɛan ccɣel, nekk ccɣel-iw atan i tmurt-iw. Bon, y a pas de problème, ils ont le droit à l'indépendance, mais nekkni, asmi nennuɣ, neḥda tamurt-nneɣ, mačči d lberrani i yemmuten fell-as. D arraw-is i yemmuten fell-as, d Imaziɣen. Nniɣ-d Ɛli Lɛimec, d netta i d amezwaru i yemmuten, umaki. Donc, dayen, lḥeqq-nneɣ nefka-t. Et voilà, ddin, mačči d, ulac ddin amesbaṭli, ddin iṣeḥḥan. Ulac ddin amesbaṭli, ulac ddin aḥeqqar. Ad k-yini keččini d argaz, wayeḍ nnefṣ n urgaz, neɣ kemmini d tameṭṭut, tayeḍ nnefṣ n tmeṭṭut. Xaṭi. Ulac lecɣal-agi, ur tezmireḍ ara ad d-tiniḍ akk lecɣal-agi. Yernu leɛnaya Ṛebbi tura, wigi i k-qqaren i tmura n Waɛraben, agi twalaḍ acu xeddmen. Atan xeddmen les Sorbonnes, xeddmen les Louvre, xeddmen les musées, d wigi xeddmen i tmura-nsen. Nekkni, l'Arabie Saoudite, ad k-d-rnu Leqran, ad k-tini, je finance une mosquée. Teẓram belli leǧwameɛ, ugar i yellan leǧwameɛ i tmurt n Leqbayel, wala l'Arabie Saoudite. Mrida lfeɛl, voilà. Leǧwameɛ, nesɛa lkuṭa-nneɣ, c'est bon. Donc, et voilà. Et voilà, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Monsieur Ḥmed Saɛdi, ma tebɣiḍ ad ɣ-d-tiniḍ awal n usirem, atan tenniḍ-aneɣ-d aṭas n wawalen n usirem, akken ad nekfu asarag-agi, tutlayt-nneɣ ad teddu ar zdat. Nekkini, awal usirem, mačči ad wen-d-iniɣ, asirem d amyager i d-nemyager dagi, tanemmirt i kunwi, axaṭer skud mazal akkagi ṛṛuḥ deg-neɣ, mazal ṭṭmeɛ. Mazal ṭṭmeɛ ar zdat. Win ara ileḥḥun seg wul-is, yewɛer, yewɛer, mačči ur t-yewwi ara, mačči s tedrimt, neɣ bac ad taɣeḍ, bac ad s-tbeddleḍ abrid, ileḥḥu ɣef tidet, ɣef iẓuran n tmetti-ines, n uɣref-ines, winna ur zmireḍ ara ad s-tbeddleḍ akka neɣ akka. Akka i s-yenna Mulud Mɛemmri, yenna-yas, aɣref-inu, nekk xas mmuteɣ, ẓriɣ d abrid n tlelli ara yaɣ. Voilà. Merci. Voilà. Bon, Tajmilt i leqdic n Ḥend Saɛdi ɣef tmaziɣt, akka, 2022. Tanemmirt, tanemmirt. Bravo. Bon, ayaw kan, ad nexdem photo de groupe. Photo de groupe, ayaw. Ilaq ad txedmeḍ interview ɣef tamacahut n Kafka. Ilaq, ṣaḥ. Ḥemmel Kafka. Aya, photo.